Nisoenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia, angni bimingkon Fortis M Samama. Da·o koborrangko joljol knae ra·angaina. Skanggipa kobor, Bollywood actress Jacqueline Fernandez-ko Enforcement Directorate-rang rim·enba uko office-o sing·sandianirangko dakaha. Maini a·sel uko sing·sandianirangko dakahana, uan money laundry-ni case-ni bidingo. Ua case-o link donga inenba uko ia Enforcement Directorate, jeko police-rang ine agana gita man·gen. Uamang rim·aha, rim·enba uko sing·sandianirangko dakangaha. Mijasalni bako uko konta 5-rangna sing·sandianirangko dakangaha, inemingba uiataha. Beben da·o dopete uko rim·eming jail-o chipaha, inemingba koboro paragata dongkuja, aro ua money laundry-ko daka, inemingba paragata dongkuja. Indiba uaba ia money laundry-o link dongnaba donga. Uandake dingtangmancha ia money laundry ine aganengon niamgri tangka paisarangko kamaiani ba tangka paisarangko bikotani ineming ong·gen. Dakgipao link donga inenba chanchichipenba ba potchipenba uko Enforcement Directorate-rang rim·baha, rim·enba uko sing·sandianirangko dakenga. Da·o dopete iani bidingo kobor chu·gimikde ong·kuja, inemingba koboro uiataha. Da·o minggipin koborona re·bana. Ian Assam a·doko dam 21 district-rango bilongen chi bana ong·beenga. Iani a·sel 3.633 lakh-ni manderang bilongen neng·nikatanirangko man·enga ba chagrongenga, inemingba koboro uiataha. Uandake dam 21 district-rango neng·nikatanirangko man·engon, 70 percent-rangni gitade Kaziranga National Park ba chi rarasajok inemingba koboro parakataha. Ua chi rara ong·ani a·sel Kaziranga National Park-o dongenggipa matburingrang, dake jondurangoni bang·an neng·nikanirangko man·engaha, uchi katruraaniko nikna gita man·enga aro manggni matchokrangko songdamjao siako nikaha, inemingba koboro uiataha. Aro uasan ong·ja, dingtang dingtang matburingrangba uchi iachi katruraaniko nikna gita man·gen, gondurangni ramarango re·jojoe roanirangko nikna gita man·enga, inemingba koboro parakataha. Da·o minggipin koborona re·baskana. Assam Police-rang bike cha·ugiparangko rim·aha aro ua bike cha·ugipa dolora sak 12 manderang dongachim inemingba uiataha. Ua bike cha·ugiparangoniko sak 12 manderangkosan rim·aijaha, indiba bol 12 man·cha bike-rangkoba uamangoniko seize ka·aha ba man·aha inemingba uiataha. Ua bol 12 bike-rangara Pulsar bike-rang ong·a, Duke 120, 200, 250 dakgipa bikes-rang ong·a. Dake expensive ong·gipa ba dam rakgipa bikes-rangkosa uamang cha·ua inemingba koboro uiataha. Uandake uamangni boss-koba rim·aha, jekon ua gang-ni leader jean dilgipachim, uni bimingko Deep Saikia minga, uko Jorabat-oniko mijasalni bako rim·aha inemingba koboro parakataha. Uandake da·o minggipin koborona re·baskana. Uan Jorhat Police-rang piltai saksa fake Assam Rifles-ni mandeko rim·taiaha. Beben Assam Rifles-ni army ong·ja biade, indiba duplicate-sa ong·a. Ua an·tangko Assam Rifles-ni army dakenba dress-rangko, uniform-rangko gane re·jojoanirangko daka ramao uko police-rang rim·taiaha Jorhat-o, inemingba koboro uiataha. Iana skang mangmangsan August-ni 27 tariko sakbri fake Assam Rifle army-rangko rim·aha, inemingba uiataha. Uamangoniko aditan silchidarirangkoba, silai gulirangkoba man·aha, inemingba koboro parakataha. Uandake da·o minggipin koborona re·baskana. Ian Lucknow-oni kobor ong·a. Saksa police me·chikara patrolling re·angengachim. Uandake unbaksa dol gnang, uamang re·angmiting somoio mairakaha. Uko saksa panteara ong·kija nangkija dake selta ge·sa ku·sikchi comment on·aha, agane roaha. Uani bidingon ia police me·chik officer-ara uko maiko dakahana, re·angenba confront ka·aha, na·a indake dakna gita nangja, anga saksa chel·chaktimgipa ong·a, inenba aganachim, indiba ukosa mairakaha, rod ra·enba uko mikkango dokaha, inemingba koboro parakataha. Dokani a·sel ua bilongen saknako man·aha, uko direct joljol hospital-chi ra·angaha, ra·angenba sana bananiko daka, da·ode ua mandeko rim·aha, ua mandeni bimingko Prabhat Kumar minga, ua advocate saksani depante ong·a, inemingba koboro uiataha. Da·o uko rim·enba sing·sandianiko dakenga, inemingba parakataha. Da·o minggipin koborona re·bana, ian Afghanistan related kobor ong·gen. Mijasalni bako Afghanistan a·songni uan Kabul Airport-ko ISIS bobil dolrang rongdok rocket bomarangchi chadraptaiahachim Kabul Airport-ko. Indiba America a·songrang uno donga, ba America a·songni manderang citizen-rang donga, army-rang donga, armed forces-rang donga. Uano anti missile gnang, ia defense system gnang, ua anti missile defense system-chin uamang ua rocket-rangko goenba kosak bangbangon gopretattaijok, indake rongsamingba airport-o dapa dongjaha, aro indake darangba sagnako man·jaha, darangba siani dongjaha, inemingba koboro parakataha. Aro minggipinara ong·aha ian pilak Afghanistan a·songni Hindu toromko ra·giparang aro Sikh toromko ra·giparang da·ode India a·songchi re·angna gita man·genok, jemangan valid documents donga. Lekkarang, lekka patrarang chu·onga gita donga India a·songchi re·angna gita. Uamangde Hindurang ong·genchim ong·oba, Sikhrang ong·genchim ong·oba, uamang India a·songchi re·angna gita man·gen. Afghanistan a·songni ong·genchim ong·oba, inemingba aganaha. Maina batanggimin salrango mangmangsan Taliban bobil dolrang pilak Afghanistan a·songni Sikhrangko aro Hindurangko India a·songchina re·bana am·enggiparangko champengahachim. Uamang agana, Hindurangba Sikhrangba Afghanistan a·songni manderangan ong·a. Uamangni rights-ko chinga ba Talibanrang chel·chakgen, inemingba ba preserve ka·gen, safety-ko on·gen, inemingba uamang aganahachim. Indiba da·ode, je manderangan valid documents donga India a·songchi songreangna gita, re·angna gita, uamangkode re·angna gita on·aigen, inemingba Talibanrang parakataha. Da·o ia pringni bon·kamgipa kobor. Sixth Schedule-ko taridapna sienggipani bidingo AGH JAC dolrang Chief Minister-ko gronggipani kobor ong·enga. Constitution-ni Sixth Schedule-ko taridapna sienggipani bidingo ma·mong sorkari unrepresented tribes ingipa kattako ra·chapna miksongenga ba miksongani dongani gimin ua kattako ra·chapjachina gita uamang aganaha. Ua NGO dolrang AGH JAC-rang aganaha. Maina ua kattako ra·chapgenchim ong·ode Garo Hills-o songdongenggipa gipin jatrang ba tribals-rang donga. Uamangni gisepo misunderstanding donggen, ba indake ma·sisretanirang donggen. Uni giminsa AGH JAC-rangara Chief Minister-ko grongaha aro indake ua kattako ra·chapjachina gita, ua kattarangko, ja·mano ku·rangrangko on·china gita uamang agananiko dakaha ba uko didianiko dakaha. Da·ode Chief Minister ba Sixth Schedule-ko niamoniko ba Sixth Schedule-ni niamko maming saloba bilgriatjawa inenba ku·rachakanirangko dakangha inemingba uiataha. Sixth Schedule-ko tribal jatrangni niamrangko, indake uamangko, tribal jatko chel·chakna gitasa tariani gimin, da·o Sixth Schedule-ko skangoniko da·o gital dake niamrangko taridapgenchim ong·ode, Sixth Schedule-ni niamrangko pe·enga gitasa ong·genok. Aro tribals-rangni niamko ra·sike katasa ong·gen. Uni gimin dakgipa niamrangko taridapjaode namgengipako AGH JAC-rang agananirangko dakenba Chief Minister-ko didiataha. Da·o ia pringni koborrangde ianon matchota ripengrang, sakantikon nisoanina maiong mitela.